Christian de Grâce Kombele Wan. Christian de Grâce Kombele Wan, mo tene tënë na ndö ti contentieux frontalier avec le Congo Brazzaville. Mo tene Congo aga jusqu'à li na ya ti kodro ti e, amu ambeni akodro ti e, et puis amu azo ni na ngangu amu nationalité congolaise na ala. Est-ce que nyen laa e pensé na ndö ni? So ayeke kota tënë. Tënë ti Congo so ayeke Congo oko ape, ayeke Cameroun aussi. Tongana e sara ngia ape, ala yeke koto yanga ti kodro ti e kete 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 ngbii ti mu. Tënë so ayeke depuis 1975 ti contentieux frontalier so. Depuis 1975 na temps ti Bokassa jusqu'à na temps ti Kolingba. Kolingba ahon aza problème so senge. Patassé aga amu pouvoir so jamais. Comme lo yeke na problème mingi so lo régler ape. Gi na temps ti Bozizé, tënë so alondo kete. Tënë so alondo. E sara comité paritaire entre Centrafrique na Congo Brazzaville, entre Centrafrique na Congo, non, pardon, na Cameroun, entre Centrafrique na Tchad. Mo ma. Donc, lani, ministre ti coopération mbi pensé ayeke Madame Mali Nzapa laa ayeke na ndö ni, et puis na ministre ti administration du territoire laa ayeke na ndö ni, mbi yeke ministre ti agriculture, mbi kue mbi yeke baa ndo ndö ni lani kekete. Donc, affaire so, e hunda fade na la France. E hunda na la France titene amu na e ambeti ti frontière, adonnée ti géolocalisation ti aborne so alu, titene e hinga amesure ni, parce que e yeke na amesure ni ge aussi na niveau ti cadastre na e. Aborne B1, aborne B2, aborne B3, amur ni laa tongaso. Mais ande na ya ti tënë so e yeke tene ande ndali ti nouvel ordre centrafricain so, fade e yeke sigi na atënë so kue na adocument technique ni. Hein? A-ingénieur ti e ague na ndö ti terrain. Ala gue na atracé ni kue. A-ingénieur ti Cameroun aga. Mais problème ti mo mingi, mo fa gi problème ti Congo. So kue e na ala yeke sara, e yeke na adonnée ni awe. Donnée so la France amettre na disposition ti République centrafricaine, et puis na ala kâ aussi. Titene e kiri na adonnée initiale ni so kozo e leke kodro, e yeke na 623 000 kilomètres carrés, ala kue ala yeke na ti ala, Cameroun ayeke na ti lo, Tchad ayeke na ti lo. C'est ça. Surtout e na Brazzaville, na Tchad, e yeke AEF. So territoire ni ayeke bien limité. Alu aborne ni tout, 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 tout awe. Donc, même si tongana ala zi borne ni so na géolocalisation, apeut titene amu angbela adocument ni so, apeut titene abaa ni, afa atracé ni net net, ague azi du ni daa, zo oko oko akiri na ya ti terrain ti lo. Mais so aussi ayeke mbeni kota kua mingi so e doit ti duti ensemble na aspécialiste ni tout titene e gue faiblement na gbe ti e, atokua mbeni émissaire ti gue ti baa président Déby ou président ti Cameroun ou président Sassou Nguesso, hein, non, e ga laa, gbia ti kodro, tënë ti sese so, non. Non. E yeke gue so, e yeke te pembe, ala kue ayeke te pembe. E yeke sigi na mbeti, e yeke za mbeti, limite ti mo laa, to terrain kâ, akpo piquet kâ, alu drapeau ti mo na mbage kâ, drapeau ti e na mbage ge. Ayeke tongaso laa e yeke sara ande. Mais si e ngba ti wuko yeke yeke, ala yeke koto kodro na ti ti ngbii, ayeke mu kodro ni kue na ti ti, ayeke nzoni ape. Donc so, question so Christian de Gbake Kombele mo posé so ayeke ngangu problème mingi. Mbi tene mo depuis 1975 so problème so ayeke sérieux na gouvernement ti Bozizé, e leke tënë ni, e leke tënë ni, e leke tënë lani, e ngba titene e continuer titene e leke. Et puis mbi tene ministre so abaa ndo poko ni lani ayeke Madame Mali Nzapa, ministre ti coopération, lo na ministre ti administration du territoire. Et puis mbi so mbi yeke ministre ti yaka, mbi laa mbi yeke président ti comité de lac Tchad, en tant que ministre ti agriculture. Mbi kue mbi yeke impliqué na ya ti comité paritaire, comité mixte paritaire so ni laa. Monsieur Brice Héritier Bantou Pombo. Monsieur Brice Héritier Pombo, mo tene, est-ce que c'est sûr que notre pétrole va bientôt jaillir? Mbi tene mo, mbi tene, mieux vaut e tene, notre pétrole jaillira. E ye titene asigi sans que e yeke na aspécialiste ni ape. Il faut e arrêter exploitation ni. Mais comme ala signé contrat so, e ku gbia ti kodro, e gue e voter lo. Après, e kue e mu yanga na niveau ti Assemblée nationale. Peuple laa ahunda. Assemblée nationale aprononcé. Si Assemblée nationale prononcé tere lo daa ape, e yeke hunda référendum titene peuple atene non, a-exploitation so a arrêter. Hein? So ayeke gi proposition laa, peut-être apeut ti continuer. Mais e yeke ma tere ande. Mango tere ni so ande laa si ayeke fa ou e arrêter, ou acontinuer, ou e sara tongana nyen. Il faut e ma tere, tënë ni aga ti peuple centrafricain, mais ayeke ti gouvernement so asigné gi na ya ti vokondo ape, parce que lani so Bozizé asigné na aChinois so, Assemblée ahinga ti lo ape. Zo oko ahinga ape. Président Touadéra aga, ayeke continuité ti État. Ni laa lo peut ti tene lo kanga lege na azo ni ape parce que aclause ayeke daa. Ala ma awe. Mais comme élection aga nduru awe, e peut ti poursuivre alièvre sur les deux fronts ape. Ayeke zi pétrole na bara mine ape. Temps angba mingi na devant. Temps angba mingi na devant. Fade e yeke leke ande tënë titene e baa tënë so. Baa tënë ti mbi ahunzi gi na ndö ti mo so mbi épuiser question ti azo kue awe. Vraiment, ala gbo gere ti mbi so si e gue ayo so. Donc à partir ti mercredi, il faut e poser gi question ti développement. Demain mbi yeke sigi na page ni titene ala poser question sociale, économique, développement ti kodro ti e. Ala poser gi angangu question titene e recenser ni, aga ti si na le 1er juillet, e commencer tënë ti nouvel ordre centrafricain so. Mbi bara ala kue, mbi mu na ala nzoni lango, ala lango nzoni titene kekereke ala gue na kua. Mbi hunda na ala aussi titene ala kpe tere ti ala ndali ti kobela ti Covid-19 so. Et puis ndali ti ambeni akobela nde aussi, ndali ti asyphilis, ndali ti agono, ndali ti sida. Il faut ala kpe tere ti ala na amalade so kue titene kekereke ala ngba ngangu si ala peut titene ala mu kodro ni, ala leke si kodro ti e amai, si apeuple ni apeut ti te kobe ya ti ala si asara mbeti, ayu bongo, asoigner ala bien, titene iri ti e ahu, atene e yeke acentrafricain, e pika kate ti e daa. Merci, Nzapa abata ala, ala lango nzoni, e yeke wara tere mercredi.